Ni sa bula vinaka tale na turaga kei na marama, ni bula na cauravou kei na goneyalewa, ni sa bula vinaka na lalai. Kemudou na turaga, tou sa lakova tale qo na ikarua ni macawa ni 2025. Tou se ciciva tiko qo, e? Ka levu na vakavinavinaka, au kila ni levu tiko na qiri kava, levu tiko na veisui, levu na vakacabote da kai biuta o ira na gone, e? So na gauna sa ra kurukuru tale tiko so na qase na veimua ni koro keitou tiko kina. Sa vakadugudugu tiko ga na se nodatou veitiri, mai na siti ni veitiri. Ragone, ni sa kidavaki tiko, ni sema tiko mai. Vinaka vakalevu na noda marautaka tiko na gauna ni sereki. Vinaka vakalevu na kena maroroi tiko na lawa ni bula vakoro. Ka qarauni tale ga me vakaiyalayala. Toqai tiko na itoqa ena vanua e dodonu me toqai kina ena vuku ni marau. E vakayacori tiko ena gauna ni marau oqo. Ni sa bula vinaka ragone. Ni bula vinaka tale ga na noda, ni biuta tiko na nomuni veitikotiko, ni rairai gade tale tiko ena nomuni dela ni yavu se na veivanua eso era sikovi ena gauna ni vakacagicagi ni tawase ni yabaki. Vakataki brother Save, lesu mai na oro. Lesu mai na oro. O, totoa. Maleka sara. Maleka sara tu ga na bula mai na koro. Sa qai lai rogoca tale ga kina o koya e vica na italanoa sega ni se dau rogoca tu. Vinaka. Da kidavaki koya tale tu ga ni lesu tiko mai, e. Ni kidavaki tale tu ga na noda, ni tiko ena taudaku kei Viti. Vinaka vakalevu sara na dau sema tiko mai. Vinaka vakalevu na vakanananu tiko mai. Keitou raica tiko na yaca ra tiko na Facebook, era vakaraitaka tiko nodra marautaka. Vinaka vakalevu. Amen. Dua na ilawalawa levu kemudrau na turaga, kila, 80 ka vica beka na macawa sa oti ke dua na noqu rai. O ira era vota. Sa vinaka na noda dau veivotai, e? Sega ni da dau kana cuvacuva, da dau kana veiraiyaki. Na 80 sa dua na iwiliwili levu, e? Na vakayagataki na nodra iyau, na data. Na nodra vota vei ira tale na mataveiwekani me rawa nodra la vakaivotavota kina. Vinaka vakalevu vei kemuni na cava na yacana vavalagi? Share. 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 Vinaka vakalevu sara. Vei kemuni na dau vakamacala tiko mai, ni vosa tiko mai loma, vinaka vakalevu sara. Ni vosota, sa na sega beka ni keitou na cavu yaca tiko. Ia, keitou kila ni da sa veikilai tiko, ka sa kilai keda tale tiko ga na Kalou. Kemudrau na turaga, rua na siga sa oti. Ena mua ni macawa au a tiko voli ena maketi na Nausori, au gade ga au dau lai talanoa tu vata dua noqu itokani. Au kidacala dua na ilala, laga mai dua na marama mai Lululu. Sa vakaraitaka o koya ni o koya dau sarasara tiko mai ena mona livaliva, ena TV. Sa keirau veikidavaki, oti sa ra tabili mai dua na binibini marama oqo. Era basa tiko. De vinaka me tou kidavaki ira mada. Era vo tiko na Tailevu ni siga, na yala ni vanua o Tailevu vata kei ira. Tiko oqo Titilia Valesu mai Burewai mai Ra. Oqo sa otioti sara beka ga ni koro va, se sa matai ni koro va Ra, e? Matai ni koro beka va Ra o koya, sa Ra. Burewai, Titilia o koya marama ni koro. Vosota Titilia, au sa guilecava nomuni koro dina. E vasu tiko beka ga i Mudu. Vei mata ni Mudu, e? Na turaga na Vunivalu mai Mudu, mai koro. Vinaka vakalevu sara Titilia, tiko tale ga qo Rachel Marama mai Nabukadra, mai na Korotubu, na tikina makawa beka o Kavula. Karalaini Soli. Dou sa bula vinaka na marama qo, dou bula vinaka. Maraia Kalou, mai Dawasamu tale ga, kila marama beka ni Qoma o koya. O Vani Sokomuri, Vani Sokomuri, dua tale na marama ko matai ni keirau mai Lululu qo na yacana, a volai toka ga qo. O Ana Seni Toga, sa na yaca kilai kina o koya mai Nanoko. Ni bula vinaka mai Nanoko, mai Navatusila na dau veitalanoa tiko mai, o Ana bula vinaka tiko, Ana Seni Toga mai Nanoko mai Navatusila. Sa vakawati tiko o koya mai Qoma, sa kilai tiko kina o koya na Yana Bai mai Qoma. Vakaitikotiko beka o koya mai Nabualau, e? Se dua na itikotiko dau kilai o Kenani. Vinaka vakalevu sara na dau veisemati tiko mai. Tamai Sereana, o Samisoni Kalou, dau kacivi tale ga na Tubu i Buna. O ni sa kidavaki tiko. Keirau sa mai sota tale ga, keirau sa veitalanoa tale tiko ga na mataka nikua, sa qai veitalanoa tiko vata dua noqu itokani. Mataka ni siga Moniti. Dua noqu itokani o Sanaila Taroko. Turaga ni Lutu. Lutu qo, Naitasiri tale ga, rau Lutu, Naitasiri rau tiko na Lutu. Qo tiko koya ena bati ni Wainibuka, e. Ko dau vakatokai tu ga Lutu Wainibuka, ia ko Lutu Naitasiri. Sa vakawati tiko mai Qoma. Ratou vakatikotiko tale ga mai Nabualau. Kemudrau, e saka na bula. Vei kemuni na tiko mai Lutu, mataveiwekani sema tiko mai, e rau bula nako tiko Roko Sanaila. E rau marautaki tiko na bula, na vakalada beka no, na qo i Bau ya na koro. E a vica na yaca tou vinakata me tou kidavaki ira, tou sa kidavaki rau tiko na turaga, nodrau tiko rawa tale ga nikua. Ni sa rai tiko mai na veiwekani, sa dede na gauna. Sa dede na gauna. Sa qai basika tale na uluvula. Da rogoca so na gauna da dau veikidavaki, da kidavaka tiko so i Nauru. So na matailawalawa ra dau tiko eke, ra dau lewe ni kumukumu qo ena dua na gauna ni veiwasei. Sa so sa gole i vanua tani, i Nauru, i Papua New Guinea, koya tiko mai New Zealand nikua. New Zealand. Io, ratou sa veitosaki nikua. Ni bera ni da toso, de vinaka me vakamacalataki koya tale mada na turaga qo vei kemuni beka ni na curu bera tiko mai, ni na sega tiko ni kilai koya. Vinaka vakalevu. Drau bula vinaka na noqu itokani. Bula vinaka. Bula vinaka, bula vinaka. Au vakavinavinaka vua na Kalou ni rawa niu tiko tale ena dua na katokatoni oqo. Donu beka tu na gauna ni sereki ena yanuyanu o Nauru, ka tale ga kina e Viti. Au kila ni sa rairai oti yabaki tolu au sa qai mai vakaitavi tale ena veiqaravi oqo. Au via vakabula ga yani vei kemuni ena vakabula vakaNauru. Mojorang. Mojorang. Io, oya na nodra vakabula na turaga kei na marama ni Nauru. Nauru yanuyanu lailai sara. Levu cake o Ovalau, levu cake o Koro, levu cake o Beqa. Ia, dua na ka na levu ni taukei era sa lai cakacaka tu i kea ena veitabana ni cakacaka. Na qasenivuli, na nasi, na vuniwai, na loya, ka levu toka na matai era cakacaka tale tiko ga mai kea. Io. Ke mani so vei ira era na dau vakarorogo tale ga mai ena porokaramu oqo. Au via vakabula tiko vei ira na noqu itokani. Mojorang. Kau vakabula tale ga vei ira na wekaqu e Viti. Vakabula tiko vei iratou mai na koro, mai Muanairau, Vutia. Sa bula vinaka na wekaqu. Au vakabula tale tiko ga vei iratou na noqu vasu ena mataqali o Naulukaroa, ena koro vakaturaga o Kalabu, dou sa bula maleka. Na turaga kei na marama ni Naulukaroa. Vinaka masta. Na vakalevu sara, sa dua na noda masu. Brother Save, kerekere me sa dua na masu. Sa masu mada. Na Tamai keimami, na Kalou ni loloma, na neimami iVakabula. Turaga, e marau tiko na lomai keimami ni mai tekivu e dua na yabaki vou, e rawa ni mai soli tiko na galala me keimami veiwasei tale ena nomuni vosa. Sa neimami masu ena siga vinaka nikua. Me keimami kerea saka ena nomuni Kalou na Yalo Tabu, ena yaca ni Luvemuni o Jisu Karisito. Me mai veiliutaki tiko ena kena na veiwaseitaki tiko na nomuni vosa. Me rawa ni rogo tiko kina na lomamuni ki vei keimami. Ni mai Kalou saka tiko ni vuli ena siga vinaka nikua. Sa masu sega na yaca tani, yaca ni Luvemuni o Jisu, na neimami soro ka neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Na vakalevu sara na veiwekani, sa da na tomana na noda veitalanoa, sa tiko vakacagau na yabaki, e? Sa baci toso oqo. Na qai da baci kida ga sa veimama na January, sa baci cava tale na January. Eda lako tiko mai na lesoni rua, kevaka e so vei kemuni o ni gadreva me dua nomuni lavelave ni lesoni ena vanua Arcade, e? Vanua Arcade, tiko kina na Hope Bookshop. Tiko kina na vanua e volitaki tiko kina na lesoni vakavalagi se Easy to Read English, kevaka e so vei kemuni via vakayagataka oya. Sa yaco tale tiko ga mai kena ka vakaviti, ena vosa vakaitaukei. De vinaka meda dau yadua toka, e? Vei kemuni, oti ya, na oti tale ga na veigauna, ni na vola toka, vola toka kina so na vakasama da veitalanoataka. Ni oti dua na gauna, ni rawa ni qai taleva lesu tale tiko. Vei kemuni na dauvunau, sa ivola dusidusi vinaka ni vakarautaki vunau. Kemudrau na turaga, na ulutaga ena ikarua ni lesoni ni vula tolu qo. Naka. Na ulutaga na loloma, e conventional, e lako tiko ena kena vosa. Io, veiyalayalati na kena vakaviti. Au kila ni dua sara tiko na ulutaga bibi vei keda na ulutaga oqo. Me tomani tiko mai kina, sega wale ga ni na vuli ena imatai ni macawa, ena siga macawa sa oti. E tomani tiko kina na vuli mai na vula tolu sa oti. Na vula tolu sa oti e mai tini tiko na nona mai mate, vako ena kauveilatai na Gone Turaga o Jisu, mai bula tale, lai sikovi iratou na tisaipeli. Na macawa oqo, edatou na mai raica vakamatailalai kina na cava na vu ni nona mai veiweka, sa kauwaitaki ira tiko na tamata na Gone Turaga o Jisu. Au kila ni ya e dua na loloma e tou na vulica na loma ni macawa oqo, ka vakavinavinaka ni na rawa ni soli tiko kina na gauna me datou na raica kina. Nodatou tikina ena Joni na wase 14 ena tikina e 23. Na Joni na wase 14 ena tikina e 23, e vaka toka vaqo: Sa vosa ko Jisu ka kaya vua, kevaka sa lomani au e dua, ena talairawarawa ki na noqu vosa, ena qai lomani koya ko Tamaqu. Ia, keirau na lako mai ki vei koya, ka tiko ga vua. Vinaka vakalevu. Dua na iwase ni vola rogorogo vinaka taudua oqo. E tiko tale ga kina e dua na itukutuku bibi, au kila rau na wasea sara vakavinaka rau na turaga rau dabe tiko oqo, ni rau qasenivuli. Au via vakaraitaka wale ga vakalailai. Ena wase ni vola oqo, e tukuni tiko kina o cei e tukuna na itukutuku oqo, kei na vosa ni yalayala e tukuni, kei na vaka tiko me dua na icocovi beka se na isau ni yalayala kevaka e caka. Vinaka vakalevu. Na kena imatai tiko, sa vosa ko Jisu. Na vosa e biu tiko me vosa ni yalayala, kevaka sa lomani au e dua, ena talairawarawa ki na noqu ivunau. Kevaka sa lomani. Kevaka. Kevaka. Au via vakaraitaka wale ga na ituvatuva ni vosa oqo ni vakaraitaka taucoko sara tu ga na vosa ni yalayala kei na kena isau. Vinaka vakalevu. Kemudrau na turaga, e vica era bau cau tale tu ga mai na veitalanoa oqo, e? Era bau cau tiko mai. Vinaka vakalevu. Na nodra gadreva tale ga me ra bau vakaivotavota tale tu ga. Ni vosota, baleta ni duidui na vosa. E ca qo kedatou tou dau wilika ga ena vosa vakavalagi, vosa cavuti na vosa vakabau. Ia ni ra dau lai dui vakamacala na noda dui tikotiko, era vakamacalataka na nodra dui vosa, e? Io. Ni vosota me tou na raica mada na nodra, na iyaloyalo era raica tiko na veivanua eso, ena nodra dui vosa. Raica qo, qo mai Navoci mai Nadi. Ena yasana o Ba, e? Na yasana o Ba, o Nabuka. E Seroma Nabuka mai Navoci. Vola toka mai o koya na vosa vaka-Navoci. Ni vosota kevaka na via tavere vale na yame qo. Sa tata o Jisu, qa koya vua, ma ko ei lomani au e lia, ei na dau makutu na takucia na lequ tata. Ei na qai lomani koya o tamai au, ia maru na lame vua, qa maru na mei vainono vua. Amen. Navoci mai Nadi. Amen. Vola mai qo Sakaraia Rabukawaqa, mai Vatukaloko. Qo mai Draunivi, e? Draunivi. Io, turaga ni Togovere qo. Sa dali ko Jisu ka tukunia vua, kevaka sa lomani au e dua, ena talairawarawa ki na noqu dali. Ena qai lomani koya muni ko Tamaqu, ia keirau na qai vano mai vua, ka tiko muni vata kei koya. Amen. Mai Vatukaloko ya. Ni ratou rogoca tiko mai Vatukaloko na tiki ni Vola Tabu qori. Qo na iyaloyalo ena vosa vaka-Vatukaloko. Ka ratou rogoca tiko ratou. Amen. Dua qo, qo Dan Mavi, mai Saqani, Moi Cakaudrove. Io, Saqani cake. Moi, okay, Saqani cake, ai? Io. Dan Mavi, au nuitaka na tiko mai Saqani, ni na donu beka na ivakavakadewa biu toka qo Master Dan. Vinaka vakalevu. Baleta ni sa dede tiko qo i Suva. Sa vosa o Jisu, io, a tovola vei oya. E bau dua sa lomani au, ena talairawarawa ina noqu vosa. Ena qai lomani oya o Tamaqu. Ia eirau na lawa mai vei oya, a tio ga vua. Saqani cake, ai? Io. Qo vola mai o Ana Bai, so Ana Senitoga mai Nanoko, ko sa Ana Bai tiko nikua mai qo ma. Ena vosa vaka-Navatusila. Amen. E koya o Jisu, ko daki e kia e lomani koya au, me mamakutu na lequ vunau. O Lamomo e nokoto mai lomalagi, ena qei lomania. O Maru, Maru na qei laka mai, me Maru nokoto vata qei niko. Maru nokoto vata qei niko. Ena vosa va, ena vosa kece qo ni ra veicavuta o ira na iyaloyalo ya, wilika tu na Kalou, e kila tiko na Kalou nodra. Amen. Nodra vosa. Kena iotioti beka ga me tou na raica nikua. Joni 14:23, ra veiwekani, mai Dawasamu. Vola toka mai na vosa vaka-Dawasamu o Samisoni Kalou. Ira kece qo ko ra tikitiki ni. Amen. Io, ra sa, ra dau veiwaseitaka tiko na, ra veiwaseitaka tiko na lesoni. Vei kemuni tale ga na so ni tiko mai. Ke sa tiko nomuni lesoni, ni veivola ena nomuni vosa. Me mai wiliki yani, ka marautaki vei keitou, me keitou mai cakava. Amen. Ena Joni 14:23, ena vosa vakadawasamu, dawasamu ena yasana o Tailevu. E? O Nanoko tou raica ya, e tolu na yasana ratou sa sota tu kea. Tu kea o Navosa, tiko kea o ratou na mai Ba, na koro, e? Qai tiko tale kea na iTasiri, o ratou na turaga ni Nasau Vakarua, ra tiko kea. Sa dina. Ena va, okay. Io, qo mai na Tailevu ni siga, ena border. Tailevu vata kei Ra. Tukuna tiko vaqo o koya, e dali o Jisu ka tukuni Luva, ke sa nanumi au e dua vei iko niu, o ia ena rogocia na ka au tukunia, au tukunia Luva. Ena lomania vuakinu o Tamaqu, ena lomania vuakinu o Tamaqu, keirau na yali mai Luva, ka tunu Luva. Sa dina. Na vakalevu kemudou na turaga dou cau tiko mai ena noda veitalanoa. Qasenivuli, ni o ni se toka ga ena wiligusu, e? Au via vakacuruma wale ga qo ni bera ni tou toso. Dua na dina talei e tiko ena boi ni tikina e 17 kei na tikina e 23 ni Joni wase e 14. Au na wilika e liu na boi ni tikina e 17, e? Ka vaqo na boi ni muri, ni sa tiko vata kei kemudou ko koya, ka na curumi kemudou. Emeni. Ka tiko vaqo na Turaga vei iratou na tisaipeli, o ira na kai vuravura era sega ni kila na Yalo Tabu, baleta era sega ni raici koya. Io kemudou dou kilai koya, baleta o koya e tiko ena lomamudou, koya e curumi kemudou. Ia, qai lai kaya tale vaqo na Turaga ena boi ni tikina e 23. Na gauna ni sa vosa ko Jisu ka kaya vua, kevaka sa lomani au e dua. Na gauna keda sa lomana kina na Turaga, ka talairawarawa ki na nona vosa, na ka ena yaco oqo. Ena qai lomani koya ko Tamaqu, ia keirau na lako mai ki vei koya, ka tiko ga vua. Kena ibalebale, ni da biuti rau vata na boi ni tikina ruarua oqo, na mua ni tikina e 17 e muri, kei na mua ni tikina e 23. E ratou via tukuna tiko, se rau via tukuna tiko ni vosota, ni o ratou na lewe tolu vakalou, eratou na mai vakaitikotiko ena lomana. Emeni. Vinaka. Ena gauna keda sa vakabauti Karisito kina, ka talairawarawa vua. Sega ni dua ga vei iratou. O ratou tolutolu. O ratou tolutolu. Ni lako tiko na veitalanoa, o ratou tolutolu, but keitou suka, e na vakasama oqo. Jisu tiko vuravura, sa qai tukuna o koya ni o koya na vakarau lako, wase 14. Me lai vakarautaka e dua na tikina, e? Oti ya, qai tukuna o koya vei iratou mai na tikina e 4, dou kila na vanua au lako kina, dou kila tale ga na kena sala. Eratou le tolu, ratou qai taro tiko i ke. Matai ni taro na tikina e 5, taro kina o Tomasi. O lako i vei, i vei na keitou kila vakacava na kena sala? Sa qai vakamacala o koya, na vakamacala ga o Jisu. Qai tukuna kina o koya na vosa ya, e? O yau na sala, au na vu ni dina kei na vu ni bula. E sega ni taurovi Tamaqu wale ga e dua na tamata, ena cava? Ena vukuqu. Qai tukuna vaqo o koya, o koya ga sa raici au, sa raici cei? Raici Tamaqu. Sa raici Tamaqu. I kea ko qai curu mai kina na taro nei Filipi. Na curu mai na taro nei Filipi ena tikina e 8. Turaga, vakatakilai Tamamuni vei keitou. E? Ko ni vaka tu ga na via vakatakilai Tamamuni vei keitou. Lako sobu na veitalanoa mai, veitalanoataki na cakacaka, tukuna o Jisu. Ka kece ga dou kerea vei Tamaqu ena yacaqu, au na cava? Kitaka. Ena tukuna o koya, iko raici au ga, sa raici Tamaqu. Oti ya sa qai lako mai ko na cegu e tarava, ko e vure kina na veivosaki qo, na tikina e 22. Sa kaya vua ko Jutasa, sega ni o Isikarioti. Kemuni na Turaga, ko ni na vakatakilai kemuni vei keitou ena vuku ni cava? Ka sega i vei ira na kai vuravura. Sa qai vosa na tikina e 23 ko wili gusu qo, sa vosa ko Jisu ka kaya vua, kevaka sa lomani au e dua ena talairawarawa ki na noqu vosa. E? Ko na veitalanoa tou cakava tiko qo, raica na yaloyalo tou sa mai raica na veiwekani. Na dela ni loloma ko tiko qo, na loloma ko e cava? Na veiyalayalati. Tou na vakaraica e vei e tiko, ni na rawa ni sauma beka na taro qo, na vakarorogo tiko mai. Na loloma ena loma ni veiyalayalati, se na veiyalayalati ena loma ni loloma. E vaka e dua ni oloolo tou raica tiko qo, kevaka ena tauri cala, ena vaka e nanumi ni veiyalayalati e tawa tiko i loma na cava? Na loloma, se na loloma ka tiko i loma o cei? Veiyalayalati. O veiyalayalati. A cava nomu vakasama na turaga? Kena ibalebale, o iko qasenivuli via taroga tiko, na cava e liu mai? O cei e liu tiko? E liu na loloma qai muri na veiyalayalati, se liu na veiyalayalati qai tarava mai na loloma? Qai tarava na loloma. Sa donu ya? Au na noqu rai o yau, kena na vakabauta, e tiko ena wase ga ni vola edatou wilika tu ya, me vaka e musuki tiko. Au kila ni sa mai vosa tiko oqo o koya vei iratou na nona tisaipeli ni sa tiko oti na loloma. O koya qai mai vakaraitaka tu ga vei iratou. Dua na tiki ni Vola Tabu dou nanuma, au dau tukuna sara toka ga Master Lui na gauna sa oti toka tolu na yabaki. Dou vakalili ga vaqo, matai ni Joni wase 4, tikina e 7. Baleta na loloma. Ni a rairai wili Vola Tabu beka va na uru vakalevu qo, e? Okay, va sa vakaraitaka tiko brother Save. Liu sara ga na loloma. Liu sara ga. Baleta na loloma o cei? Na Kalou. Loloma na Kalou. Sa loloma na Ia Kalou. Ni sa loloma o koya. Okay, vinaka, drau tomana nomudrau veitalanoa. Au vakavinavinaka kina ni rawa ni mai vakaraitaka tiko ya na yatuvosa ga qo. E? Na yatuvosa qo ko e vakaibalebale vakalevu tiko vei kedatou. Kevaka edatou na raica ena kena musumusu kea. Sa vosa ko Jisu. Ka sa vosa ko Jisu ka kaya vua. Me vakaraitaka o cei e na authority e tukuna tiko na itukutuku qo. Kevaka sa lomani au e dua, ena talairawarawa ki na noqu ivunau. Kevaka sa lomani au e dua. Ke. Kevaka. Ke bale na loloma sa tiko oti. Sa qai biuta wale tiko ga o koya na vosa qo, me sureta tiko. O ira na rogoca tiko se o ira na rogoca na itukutuku qo. Ni sa tiko qo e dua na veiyalayalati. Kevaka o ni na lomani au, qo na cava ena yaco. Me vaka na veitalanoa ko caka vei Pita, e? Na tou raica tiko ga ni vakarau mai cava na lesoni ena vula tolu sa oti. Joni 21, e? 15. Pita, iko lomani au? Ka ena vosa vakaviti, vakavalagi, vakayagataka tiko na vosa lomani iko, love, e? Ia na gauna e musu kina na vosa vakaKirisi, e laurai ni duidui na vosa ni loloma rau vakayagataka tiko, e? Io. Jisu, na loloma tukuna tiko ko na loloma vakalou, na loloma sega ni tatavukivuki, ko na agape love. O Pita qai sauma tiko mai, e Turaga, au kila ni kemuni kila ni au lomani kemuni se love you ena vosa vakavalagi, o koya vakayagataka tiko mai na cava? Na philos, ko na phileo, e? Kena ibalebale na loloma vakatamata, na loloma vakadraki. Ka na vuna oti ni taro nei Jisu, qai tukuna o koya, iko lomani au, qai tukuna o koya, iko lomani au na loloma ya, ko na loloma vakatamata. Ia tou raica tiko qo, vakamacala tiko na brother Save. O koya sa lomani au. Lomani au. Ena talairawarawa. Na loloma tukuni tiko ya, sa tukuna mai o koya qo na loloma vakalou. Na loloma, koya e sega ni namaka e dua na ka me cava? Me votai. Io, vata o kedatou sa tiko nikua. Au solia qo, ena vakanuinui, me rawa ni solia mai vei au na Kalou dua na ka. Sa qai oti ga qo dua na gauna ni soli loloma. E? Au sa solia, au namaka me dua lesu mai. Dodonu. Io. Koya da dau veitalanoa so na gauna, da dau lako so na so levu, e, mate se so na cava. Dau vakaiyau levu lako yani. Oti ya sa qai namaki tiko me. Io, qai namaki me so na kena, kevaka dua na ibe ka lailai, dua na mata kaskabre lailai na. Dua na mataqali loloma sa matau tu vei keda na gauna qo. Ena vanua ni cakacaka. Sa dewa tale ga mai ki na noda isoqosoqo lotu, e. Ni oti vaqo na yabaki, dau caka na gift exchange, e. Da veisolisoli, e. Io. Da soqoni vata mai, da mai kana vata, sa da qai veisolisoli na noda loloma. Io. Au solia na nei brother qo, o koya solia mai na noqu, se au solia na nomu, e. Io. Sa vaka e sa draki tu ni bula ya. Au solia yani, iko qai solia mai. Ia ko na loloma tou veivosakitaka tiko qo, sega. E? Na vale. Se da dolea lesu na loloma e a lomani keda kina na Kalou se sega. O koya na nona loloma e tudei tu. Ko solia ga. O koya, iko a taroga mai na matai ni gauna, o cei e liu, e? Liu na veiyalayalati, se liu na loloma. Ia au qai vakasamataka, vakacava kevaka da rai vaqo? Kevaka da tukuna liu na veiyalayalati. Ia, ena loma mada ga ni veiyalayalati ya, sa tu kina na Kalou koya e vakatokai o loloma. O loloma. God is love. Kevaka da kaya ni liu na loloma, e? Ia tiko tale ga kina na Kalou dau loloma. Da raica mai na yasana ruarua. E sega ni yali kina na Kalou. E sega ni yali kina na Kalou. E toka ga kina o koya. E tiko ga kina na Kalou. E vaka ni da sa raica tiko na vakasama, eda qai vakaraica na loloma, e, na vakasama tukuni tiko o koya. Dou lomani au. Na loloma koya e sega ni namaka e dua na ka me suka lesu vua. E loloma ga baleta ni dodonu ga me lomani o koya ka lomani keda. Na leqa tiko vei keda na loloma qai da namaka tiko me dua tale na cava? Dua tale na kena. Joni 3:16. Ni sa lomani ira na kai vuravura vakaoqo na Kalou. Sa solia kina. Sa solia kina na Luvena e dua bau ga. Sa vakatubura me kakua ni rusa ko ira yadua sa vakabauti koya. Me rawata ga na cava? Bula tawamudu. Io, cava tukuna o koya? Me rau sa solia na luvequ me rau dra lomani au mai. Sega. E sega. E ya gona na loloma vakalou, ko na agape love qo. Ia na nona qai vakalesuya na tamata na loloma vei koya ka a lomani koya, ia e dua na vakatulewa me na cakava o koya vakataki koya. E? E sega ni vaka me veivakasaurarataki kina na Kalou. Kei ya na vakasama tou mai vakaraica tiko qo, me rawa ni vukei kedatou tiko kina na Turaga. Tou vakatara mada na vakasama sa lako mai qori na Vakarua wase 7. Ko tara tiko mai na veiyalayalati qo, e? Ko na covenantal love, na veiyalayalati ni loloma, se veiyalayalati ena loloma. Se loloma e Loloma e veiyalayalatitaki. Io. Se na veiyalayalati koya e kune ena loma ni loloma. Loloma. E? O loloma i ke vaka e dua tiko mai ni oloolo koya. E lewe ni oloolo tiko mai qo o veiyalayalati. Okay, vinaka vakalevu na rai tou sa raica. Vakarua wase 7, ena tikina e 6 me yacova na 9. E, na veiwekani, kila da sa na kila tiko, so na gauna sa da dau wilivola. Ni da dau lako mai na Vakarua, ena volavola nei Paula, ko ra lako tiko mai ya, dau vakayagataki tiko na vakalevu na vosa na ivola ni vunau, e. Na vunau ko e tukuni tiko mai ya, sega ni vunau e 10, ya na Tora, se na lima na ivola nei Mosese. Na nodratou iVola Tabu ko e vakatokai tiko na Tanakh, eda sa dau veitalanoa tiko kina. Okay. Sa laurai? Io. Tikina e 6. Tikina e 6, vakaraitaka tiko qo na Vakarua, na wase 7. Ni kemuni sa matanitu tabu me nei Jiova na nomuni Kalou. Sa digitaki kemuni ko Jiova na nomuni Kalou, mo ni sa nona matanitu talei vei ira kece ga na veimatanitu e dela i vuravura. Tikina e 7, sa sega ni lomani kemuni ko Jiova, se digitaki kemuni ena vuku ni kemuni sa lewe levu, ka lewe lailai na veimatanitu tani. Kemuni a lewe lailai ga vei ira na matanitu kece ga. Na tikina e 8, sa ka ga ni sa lomani kemuni ko Jiova, ka ni sa vakabauta tiko na vosa sa bubului kina ko koya vei ira na nomuni qase. Sa kauti kemuni tani kina ko Jiova ena liga kaukauwa, ka sa vakabulai kemuni mai na vale ni veivakabobulataki, ka mai na liga i Fero na tui Ijipita. Na cava e tu vei ira vunau na me vakadonui kina na nodra digitaki mai vua na Kalou? Dua na ka e tu vei ira? Sega. E sega sara ga, tukuna o koya, sega mada ga ni o ni lewe levu. E? Io. E sega ni digitaki kemuni, tikina e 7, vuku ni kemuni sa lewe levu, lewe lailai vei matanitu. Tukuna, sega kemuni lewe lailai wale tu ga. Sega ni vuku ni wiliwili. E sega ni vuku ni wiliwili. Sega ni vuku ni rogorogo. Rogorogo, sega ni vuku ni iyau. E sega tu mada ga nodra iyau. Sega tale ga ni vuku ni tutu. Sega kece. Ena vuku ga ni nona veikauwaitaki. Nona loloma. Nona loloma. Koya tukuna tiko na tikina e vica, 8, e? Sa ka ga ni sa lomani kemuni o cei? Ko Jiova. Ko Jiova. E lomani kemuni o Jiova. Baleta ko qo e dina tiko na vosa, e loloma tiko o koya baleta ni yacana ga o cei? O loloma. O loloma. Sa loloma na Kalou. Baleta na veiyalayalati sa cakava oti tu o koya vata kei Eparama, Aisake kei Jekope. Okay, ra veiwekani, tou sa raica ena loma ni loloma ya sa cakava kina na Kalou e dua na veiyalayalati vata kei ira na nona tamata. Ko na loma ni bai ni loloma ya, baleta ni loloma na Kalou, sa sega ni rawa ni vakamatau o kedatou, e? Io, dou sa na gone ca ga, au sa cava? Au sa kua ni lomani kedatou. Kemudou, sega. Ko vakasavarataka tiko masta, ena vuku ni veiyalayalati sa cakava o koya, e a vakabauta tiko o koya na veiyalayalati ya, e vosa vaviti vakayagataka toka i ke. E veivakabauta. Ke bale na vosa vavalagi, e dina tiko o koya ena yalayala e cakava. De vinaka me wilika vata mada kei na Efeso wase. Nona lai raica tiko o Paula na vakasama qori. Efeso na kena wase e 2, e? Ena tikina e 8. Okay. Ni sa loloma wale ga dou sa vakabulai kina ena vuku ni vakabauta. Sa sega ni vuna ko i kemudou, a isolisoli ga ni cava? Tou sa raica qo, na Kalou ka toka mai na Vakarua ya, e vakabauta tiko o koya na vosa ni yalayala. Ko lomani ira kina na tamata o koya. Ena qo sa qai mai vakamatatataka ke o Paula. E sega sara ga ni mai vuna o keda. Amen. A isolisoli wale ga. Kena ibalebale na loloma qo kemudrau na turaga. Ni raica tiko na ulutaga levu ka lako tiko na vula tolu qo, e love and justice. Na loloma kei na lewa dodonu ni Kalou. Ena vaka via cala tu beka ena noda rai o keda, e? O keda me dua mo vakalesuya vua na loloma, ko kila ni na yaga tiko nomu lomani koya. E qo na Kalou qo na levu ni loloma tiko vua. E lomani keda mada ga, dina mada ga ni raica koya ni vakatawayagataki tiko na loloma ya. Tou sega ni mai marautaka, tou sega ni ciqoma, tou sega ni karona na kalougata tou lomani kina. Ni tou raica tiko na vakasama ya. A tama ni loloma rau. Dua na kena iyaloyalo ko e vakayagataka na Turaga me rawa ni vakarawarawataka kina na vakasama qo, na nona talanoataka o koya na Luke na kena wase 15. Na loloma e a lomana kina na luvena na tama ni gone cidroi. Okay, okay. Amen. Sa da kila vakavinaka tu na italanoa, e? Io. Koya macawa mai qo keitou na tara. E? Macawa mai qo, macawa mai qo, maroroya toka qori. Pastor, nomuni tiki ni Vola Tabu, dou vakasamataka na gauna tou dau veitalanoa kei vica na yabaki sa oti. Vakalailai ga o ni dau lade mai, matai ni Joni wase 4 tikina e 7. Na vuna ko e lomani kina o gone cidroi. Sega ni baleta ni vakalomalomani koya mai. E lomani o gone cidroi, sega ni baleta nona vakalomalomani koya. Baleta ga ni o koya toka mai ya o cei? O loloma. O loloma. O loloma ga koya dabe toka mai ya, vakaraici koya toka mai. A ni talanoa ni gone cidroi, talanoa vinaka, tou na qai tara tiko na macawa ka tu mai. Dua na kerekere vei kemudrau na qasenivuli. Au via vakaraitaka wale ga e dua na tikina me vakota vei ira na vakarorogo tiko mai. Na vosa e vosataki tiko qo, se na veiyalayalati e caka tiko qo, e sa volai oti tu ni sega vakadua ni na dau tamusuka o koya na nona veiyalayalati. E dau dina o koya ena nona veiyalayalati. Kevaka edatou na rawa ni raica na Same na wase 89. Same 89, ena tikina e 34. Au na sega ni vakacacana na noqu veiyalayalati. Sa vakatakinataka na vosa sa cavuta na tebe ni gusuqu. Dua na ka vinaka ni da kila na Kalou e sinaita tale tu ga ena Vola Tabu na veitikina e volai tiko kina na vakadinadina ni dau yalodina o koya ena nona vosa ni yalayala. Vei ira na tabatamata era sa liu yani, vei iratou na nona tisaipeli, ka mai yaco tiko qo vei keda me vakadinadinataka tiko ni sega vakadua ni dau lasutaka o koya se me veisautaka na nona vosa ni yalayala. Na vosa ni Kalou e tukuna na veika kece e lako mai na gusuna e sega ni rawa tale ni dua e veisautaka. Vakavinavinaka kina ni rawa ni da vakadeitaki tiko ena vuku ni vosa ni yalayala oqo. Ni loloma e yalataki tiko ena nodatou lesoni ena macawa oqo. Me vakadeitaki tiko vei keda na Gone Turaga o Jisu e sega ni dau vasuka na nona vosa ni yalayala vei ira na nona tamata. O kila dua na vakasama dodonu meda sa vakabulabulataka tale na tamata lotu vaKarisito ena gauna oqo ni da raica vata tiko na lesoni tou vulica tiko oqo. Meda kakua wale ga ni dau cavuta tiko ni Kalou dau loloma na Kalou. E yacana tale ga o koya o loloma. E Kalou dau veivosoti na Kalou, e dau veiciqomi na Kalou. Meda sa vakabulabulataka tale ga ena noda veitalanoa, ena noda vunau, ena noda veiwasei ni Kalou oqo na Kalou ni veiyalayalati. Amen. E? Na vale vakasama. Baleta na vakasama ni veiyalayalati e vakasama bibi. Totoka. E? E kena yavu tu, ka ulu tu, ka uto tu ni veiyalayalati na Kalou e sega ni dau lasu rawa. Au taleitaka na nomuni vakayagataka na yavu, e? Baleta kevaka eda na vinakata meda na raica na bibi ni loloma oqo, e rawa ni da rai lesu tale na gauna ni veibuli ena ivakatekivu kei vuravura. Ena nodratou, nodrau a sa mai malumalumu vakalailai na vuda. Na oqo na matai ni vanua au rawa ni raica kina o yau ni laurai kina na loloma ni Kalou. Sa lako mai, sa mai raica o koya na vanua mo ratou dau sota voli kina. Rau sa yali o rau na taukei ni were. O koya qai sega ni biuta na vanua ya, baleta ni sa kila o koya ni o rau sa basuka na veiyalayalati o ratou a cakava. Au via vakaraitaka wale ga oqo vei keda. Au kila ni lewe levu vei keda sa na kila tiko na italanoa. O koya qai sega ni biuta. Na cava a qai cakava? Dua na italanoa rogorogo vinaka oqo vei ira era dau talanoataka, e? O koya qai vaqarai rau na, e na loloma ya. Rau sa yali vanua ni sota. Rau sa yali na vanua ni sota. Ke o kedatou ya. A yaco mai qo, sega ni yaco mai, au a toka ke, lewe iko toka mai keri. Kevaka edatou lako mada ga i volivoli tauni, kila ni o ira na marama tinada era dau via matalalai toka na ka era vakaraica. Kevaka sa tukuni mai, o, daru sota ni ka na kavica ni gauna oqo. Veimama ni tolu. Wawa toka sa oti na veimama ni tolu. Via oti beka na 1 se 2 na miniti. Sa o veivala. Io. Ia na Kalou qo e sega. Na vanua wale ga au via vakaraitaka kina, baleta ni a vakaraitaka tiko qasenivuli, yavutaki. O koya na vuravura qo, yavutaki sara tu ga ena loloma. A vakaraitaki mai na gauna ni veibuli, au via vukea wale ga vei kemudrau na qase. Totoka. Na Tiko Voli mai Lekutu, 23, 19 ra veiwekani. Rau sa vakamacala tiko kina na turaga. Tiko Voli mai Lekutu, 23, 19. Sa sega ni tamata na Kalou me mai vosa lasu ko koya, se na luve ni tamata me mai veivutuni. Sa kaya li ko koya ka na sega ni cakava, se sa vosa li ko koya ka na sega ni vakayacora? Ya na vanua ko lako tiko kina na veitalanoa qo, e? Sa vakaraitaka ko koya, vakaraitaka tiko mai o brother Save, sa rau leqa na vuda. Okay. Luvata koya na isulu drau ni lolo vei rau, vakaisulutaki rau na kuli ni cava? Manumanu. Sa dusi rawa sara tiko ga mai liu na itukutuku ni nona mai lia tamata na Kalou. Me rawa ni mai cola tale o koya na itotogi ka solia ga vua na cava? Na tamata. Baleta ni sa tukuna o koya, ya na vuna rau lako mai kina o Keni vata kei Epeli. E ciqomi ga na isoro nei Epeli. Baleta o koya cabora o koya na cava? Na Lami. Koya sa dusi tiko kei na vosa ni yalayala oqo. Sega ni tamata na Kalou me vosa lasu. De vinaka me tou raica wale ga vakatotolo ko na imatai ni Joni wase 4, e? Ia vei kemuni na tiko nomuni peni, nomuni pepa, ena vuku ni gauna, de vinaka mo ni na vola tiko ga ena tikina e 7 kei na 8. E laurai tiko kina na vosa vakaperitania, e tukuni vaqo na source beka, na ivurevure ni loloma oqo. Ia vei kemuni sa lomani, me da veilomani, ni sa mai vua na Kalou na loloma. Ko koya vakayadua sa dau loloma, sa vakasucumi koya na Kalou, sa kila na Kalou ko koya. O koya sa sega ni dau loloma, sa sega ni kila na Kalou, ni sa cava? Ni sa loloma na Kalou. Ko na Kalou ko na ivurevure qo. Na vosa vavalagi na source, e? O koya na ivurevure ni loloma. Na tikina e 9 vata kei na 10, ko na loloma ya na ivurevure qo. Sa qai mai vakamatanataki, vakaraitaki vei cei? Vei Jisu. Ni sa mai lia tamata, sa qai vakaraitaka o koya na loloma. Ena ka oqo sa vakaraitaki kina na loloma ni Kalou vei keda, ni sa tala ki vuravura na cava? Na Luvena. Na Luvena. E vakaraitaki mai kina na kena sa vakaisulu na loloma oqo ena yago vakatamata. Me rawa ni mai sikovi keda. Me da rogoca na domo ni loloma oqo. Me da raica o keda na loloma oqo ni cakacaka. Da raica oqo na loloma oqo ni mosita na noda mosi. E? Ka vakalairoro tale ga na bibi ni colacola ka noda. Okay, ya ni lako tiko mai na tikina e 9 kei na tikina e 10. Ia, baleta ni sa vaya mai vakaraitaka, lako mai na tikina e 11 kei na 12, i kemudou sa lomani, kevaka sa lomani keda vakaoqo na Kalou, sa dodonu me da veilomani vakai keda. E? Ko oqo vakaraitaka tiko na noda itavi na tamata vakabauta. Ena vuku ni loloma. Keda veilomani vakai keda, va sa vakaraitaka tiko kemudrau na turaga. Kua ni namaka e dua na ka me cava? Lesu mai vei iko. Wei, drau kua ni drau qai na ulukarua, drau waraka tiko me drau solo me dua nomudrau ini. Okay. Ya na vanua vasu kina ko Master Lui. Kena na veitalanoa, na nodra itavi na cava? Na tamata, e? Okay, tikina e 13 kei na 19. E tiko mai kina veivakadeitaki ni nona na tiko na cava? Na Kalou. Ena ka oqo eda sa kila ni da sa tiko sara vua. Ko oqo na ka na vosa vakaperitania na cava? Na presence. Ni tou sa cakava oqo, na loloma ko na ivurevure, vakatakilai mai na vuku i Jisu. E cava na nodatou itavi kei tou da veilomani, ke da sa veilomani, tukuna vaka o koya, tou sa qai kila ni tou sa tiko vua. Qo tiko vua, tou sa tu sara ga ena cava? Ena iserau ni Kalou. Ko na presence qo. Ni tiko na presence na veiwekani, eda tiko ena kaukauwa, eda tiko ena qaqa, eda tiko ena vakacegu, tiko ena nuidei. Kevaka tou sa qai tomana sobu na tikina e 17 kei na 18. Ka oqo sa yaco kina me levu sara na loloma vei keda, ni da sa tautauvata kaya, ni da sa tiko ena vuravura oqo, me da doudou kina ena siga ni lewa. Sa sega ni tu vata na cava? Na rere kei na loloma. Na loloma dina oqo, koya e biliga tani na cava? Na rere. Na rere. Raica vaqo, o Ivi vata kei Atama, talanoataka tiko o brother Savi. Au rogoca na domo, au qai cava? Au qai rere, au sa lai vuni kina o koya. Ia o cei vaqarai koya tiko mai? Vaqarai koya tiko mai qo na Kalou, o loloma. O loloma. Ko na loloma koya e lako yani qo, e yali kina na rere koya tiko vei cei? Vei Ivi kei Atama. Koya e rere koya tiko mai vei rau. Koya rau sa mai luvata kina na drau ni lolo, rau vakaisulutaki kina o rau. Emeni. Au via vakuria wale ga ni se tou tiko ga na vakasama ni loloma. Kemuni na veiwekani, da tiko qo ena gauna ni marau. Gauna ni kana, gauna ni gunu. So na gauna dau Levu na kakana ena noda vale na gauna vaqo, e vaka e dau dredre vei keda me da wasea, e? Na vale. Io. Lai sova na kava ni benu, bulagi, sa sega ni qai vakayagataki rawa tale. Au via vakananumi keda wale ga ena ka e tukuna tiko na imatai ni Joni na kena wase e 3. Ka e vaqo na tikina e 17. Ia ko koya sa tu vua na iyau ni vuravura oqo, a sa raica na wekana ni sa dravudravua, a sa sogota na lomana vua, sa tiko vakacava ena lomana na loloma ni Kalou? Oi kemudou na luvequ lomani, me da kakua ni loloma ena vosa ga, se ena yameda, ena cakacaka ga kei na loma. E? Da wasea na keda, da wasea na meda, ni o sa marautaka tiko ni sa vakalougatataki iko vakalevu na Kalou, mo vota tale ga vakalevu, mo vakadinadinataka tiko me vaka e tukuna o qasenivuli Navi, ni sa tiko vei iko na presence ni Kalou, koya na Kalou koya e yacana o loloma, sa vakavotukana tale tiko ga, sa vakaraitaki tiko, sa vakadinadinataki tiko ni o sa wasea tiko na loloma. Emeni. Qasenivuli, au via vakadeitaka wale ga qori na itukutuku qori ni sa tiko vua na iVola Tabu e a vosataka sara ga na vakarau ni bula me bulataka o Jisu. Efeso ena wase e 2, ena tikina e 7. Vatoka vaqo na kedra rogo. A sa vakadravudravuataki koya, ka kauta vua na itovo ni tamata dauveiqaravi. A sa caka me tautauvata kei na tamata. Ia ni sa kune ni sa itovo vata kei na tamata, sa vakamalumalumutaki koya. A sa talairawarawa me mate, io me mate ena kauveilatai. Filipai wase 2. Filipai na wase 2. Sa dua na vakarau totoka, e? Datou raica ga ni sa na coba ga vei iko na loloma, se sa tiko vei iko na loloma. Na nona vakarau ni bula na Gone Turaga o Jisu sa na tekivu me na laurai. Sa yaco kina na veisau se vakacava? Io. Dua na veisau sa na yaco ni sa na ciqomi na loloma. Ko na veisau sara ga qori ko toka qori, na tikina e 19. Na imatai ni Joni tiko ga wase 4. Eda sa lomani koya ena vuku ni sa taumada na nona cava? Loloma vei keda. Nona loloma. Da sega ni lomani koya ni me lomani keda. Io. O keda lomani koya, baleta ni a sa cava? Sa lomani keda. O koya sa lomani keda. Qai kena ikuri, ko qai lomani koya ni se sega, ko se lomani iko tiko. Emeni. Emeni. Totoka. Qai kaya tikina e 20. Mai. E cecere na loloma koya e wilika tiko o brother, baleta ni da raica kina na loloma ni Gone Turaga o Jisu ena noda vakabulai na tamata, e? Io. For the sake of the plan of salvation, e? Io. E loloma ni vakalalai koya. E loloma ni tawa nona taga. Io, e loloma ni vakadravudravuataki koya. E loloma ni nona vakalolovirataki koya. Siro sobu, e? Ia keda levu na gauna da rawa ni vosataka tu na loloma, ia na yalomu, na lomamu, iko sega ni via siro, iko sega ni via lala. Iko sega ni via lolovira, e? Emeni. E rautaka vata rau na vosa oqori ena tikina oqo na Filipai oqo, e? Vakadravudravuataki koya kei na tamata dauveiqaravi. Baleta ya na bula ni Gone Turaga o Jisu ya. Okay, ni sa va sara toka ga oqo, tikina e 20. Joni wase 4, imatai ni Joni wase 4. Kevaka sa kaya e dua, au sa lomana na Kalou, a sa cata na cava? Na wekana. Sa lasulasu ko koya. Kevaka sa sega ni lomana na wekana, sa raica tiko ko koya, ena lomana vakaevei na Kalou ni sa sega ni raica? Ia na vunau oqo eda sa rawata mai vei koya, me lomana tale ga na wekana ko koya sa lomana na. Aya na vanua drau sa vosa kina na Turaga, e? Ko oqo ra veiwekani, oqo na loloma vakalou, na loloma e sega ni vakadraki. Kedatou, ke dua sa vuki loloma, vuki loloma tiko vua e dua, vosoti koya levu ni ka ca cakava. E, sa levu ni ka cakava tiko yani, se cakava tiko ga mai, a cava levu, e, kedatou. Ena noda rai vakatamata, e cava? E cala tu. Ia ko sara ga ya, ko na cava? Ko na sagai tiko me da raica na love, God's love and what? And justice. Na cava na vakasama ko tukuni na loloma kei na lewa dodonu? E? Vei kedatou na tamata sa cala sara tu ga na loloma ya. Ka vinaka iko cakava tiko vua e dua, qai cava? Qai vosota na vosa oqo kemudou veiwekani, qai benuci iko tiko ga. E? Ia oqo, e tukuna o koya e sega. E, ya, ko oqo na loloma vakalou, ko dua na itukutuku kaya tiko kemudrau na turaga. Au vinakata wale me tou raica vata tale kei na gauna ni loloma e vakatala tani na cava? Na rere, na rere. Ena vakasama qori, sega ni vakasama vou, vakasama tadra takoso na Isireli Wase Damudamu. Io. Lako Yani wase 10 ka vica, 4? Wase 14. 14, e? Ko sa rere, cava o rere kina, Mosese, cava sa tagi kina vei au? E? Tukuna vei Isireli me ra cava? Lako i liu. Aisea wase 41, e? Tikina e 10. Vanua kece qo ko ra basika tu mai kina vosa qo na cava? Mo kua ni o rere. E, ko na loloma ni Kalou qo, na nona tiko, ko na iserau qo, ko e dro kina na rere qo. Okei, au muria mada 41, tikina e 10. Kakua ni ko rere, niu sa tiko vata kei iko. Raica na vakasamataka kece ko ni lako tiko mai na imatai ni Joni. E? Imatai ni Joni ko yaco tiko mai kina o koya, ni da sa tiko vata kei cei? E? Ia sa tiko ko koya vua na Kalou. E? Ni da sa tiko ko vata kaya, koya qo e yali kina qo na cava? E yali kina na rere. Same 23 tikina e 4. E? Io. Okei. Lako tale ga mai na vosa ni yalayala qo, lako tale ga vei Eparama, na gauna sa sega ni vakaluveni tiko kina o koya. Eparama, kakua ni rere, niu sa tiko vata kei iko. Au nomu isasabai. Na vosa ni yalayala gona ya. Amen. Koya, koya e na kauta tani tiko na rere, ratou sa nanuma tiko ratou sa. Na yaco na vosa ni yalayala qo. Meu na qai ka, niu sa sega ni vakaluveni, au sa qase mai. Lako mai na Kalou na iserau, na iserau ni Kalou rau mai toka vata kei Eparama. Ko na loloma ya, ke veivakadeitaki vei Eparama na vosa ni yalayala ya. Ko e kauta biligatani na cava? E kauta tani sara ga o koya na rere kei na nuiqawaqawa. Kila levu na gauna da dau beitaki ira tu ga na Isireli ni ra tamata rerere. Io. Ra rere vakaqo, ra rere vakaqo, mai na gauna ni Mosese e lako tiko mai, e? Ia vei keda na mai bula ena gauna ni veiyalayalati vou, da raica na karua ni Timoci na kena wase e 1 na tikina e 7, ni sa sega ni solia mai vei keda na Kalou na yalo ni rere. Amen. A yalo ni kaukauwa ga, kei na yalo loloma, kei na yalo matua. Veisautaka mada na Kalou ya, vakataka na imatai ni Joni wase 4 tikina e 8 ko tukuna ni sa loloma na Kalou. Ni sa sega ni solia mai vei keda o cei? Right. O loloma. O loloma na? Na yalo ni rere. Na yalo ni rere. Okay. Au marautaka na ka e vakaraitaka o Pastor Mark Finley ena dua na nona ivola, tukuna vaqo o koya. Ni o wilika vinaka na iVola Tabu, ena vakaraitaka vei iko ni vakayagataka vaka 365 ena iVola Tabu na vosa ni Kalou, na phrase, na tamu ni vosa, mo kakua ni rere. Amen. Vakadua ena veisiga ena loma ni yabaki taucoko. Totoka. Amen. Na gauna mada ga sa mai sucu kina o koya, sa mai tukuni vei ira vakatawa sipi, mai tukuna o koya ni kakua ni rere. Tukuni mada ga vei Meri, kua ni rere. Tukuni vei Sakaraia, a rairai tu na, kua ni rere. Kena ibalebale, qasenivuli Navi, ni o sa qarava vakavinaka na Kalou, sa soli bula vua, drau sa veiyalayalati oti, baleta tou vulica tiko qo na veiyalayalati. Iko sega ni dodonu mo tamata rere. Sega ni dodonu mo tamata rere. Amen. Io. Amen. Me vakacegu tiko na lomamu. Vakacegu na lomamu. Amen. Sega ni o rerere, ena vakaraitaka na loloma. Amen. Mo tomana wale ga i kea, ni loloma veiyalayalati qo, e mai veisautaka tale ga na tamata me kua ni rere, ni vakaraitaka na loloma. Na veisau e mai yaco, e? E transform taka o koya na noda veikauwaitaki vei ira na tamata. Au vakavinavinaka tiko kina ena vuku ni ulutaga qo. Mo doudou ni tukuni Jisu. Doudou. Mo doudou ni vakaraitaki Jisu. Amen. Mo doudou ni matanataki Jisu. Amen. Amen. Ragone, de so vakarorogo tiko mai, o ni na rogoca tiko na vosa qo, ni keitou sa kaya, sega ni dodonu me tamata rerere, lakolako sa qai kaya mai vaqo, au sega ni tamata rerere, mo sa qai vakarerevaki. Ragone, sa koya qo, e yali kina na domobula, e yali kina nomu nuiqawaqawa, e? Qasenivuli. Na lomaleqa. Mo rawa ni vukei koya ga na tikina qori. Kalatia, ena Kalatia, ena wase 5, ena tikina e 13 kei 14. Kalatia na wase 5, ena tikina e 13 kei 14. Au wilika wale ga yani qo meda rawa ni kila kina na mataqali bula vakacava e vinakati. Ni dou sa kacivi na veiwekani mo dou, o, vosota, au wilika cala na tikina ya. Kalatia, io, na wase 13, wase 5. Kalatia wase 5. Io. Io. Kalatia wase 5, Galatians 5:13 to 14. Through love, serve one another, for all the law is fulfilled in one word, even in this, you shall love your neighbor as yourself. Amen. Ni dou sa kacivi na veiwekani mo dou lalaga, ia dou kakua ni ia na lalaga me tubu kina na ka vakayago, ka dou ia tiko ga na veivuke ni veilomani vakai kemudou, ni sa caka sara na vunau taucoko ena vosa e dua bau ga oqo, mo lomana na kai nomu me vakataki iko. E a kona. E condense taki, e umani vata kece na ivunau ena dua ga na iyatuvosa, mo lomana na kai nomu me vakataki iko. Mo lomana na kai nomu me vakataki cei? Iko, e? Okay, na vosa ya, kevaka tou na raica, ke vakamatatataka sara tiko na Joni 13, tikina e 34. E dua na vunau vou kau sa solia vei kemudou, mo dou veilomani, me vaka kau sa lomani kemudou, dou veilomani tale ga cava? Vaka kina. Ko qori, brother, sa na raica o yau na loloma lomani au kina na Kalou. Amen. Au sa marautaka na loloma ya. Au sa na qai lomani iko me vaka na levu ni nona lomani au na cava? Na Kalou. Na Kalou. Na noqu lomalomani au toka. Ena loloma a lomani au kina na Kalou, ni sega sara ga ni ganiti au na loloma. Sa bau tamata vakadre cike sara ga. E se lomani au, vakamuri au tu ga vakamalua. Amen. Au via vakalesu yala ga na nomuni vakasala vei ira na gone. Ni tukuni me ra kua ni rere, me ra nanuma me ra sa tamata qaqa, se ra vakaraitaka na me vateratera. Io. Sega, na bula e vinakata na Kalou qo, na bula ni loloma. Kua ni rerevaka na lomana o ira na kemu meca, se o ira na nomu itokani, se o ira na tiko vata kei iko. E lomana na wekamu. Me solia vei iko na yalo ni veivakadeitaki ni loloma. E na vuna au nanuma ni vakaraitaka tiko kina o qasenivuli, kua ni rere. Levu vei keda eda dau rerevaka tiko na loloma oqo vei kemudrau na qasenivuli. E sa na Same 23. Io. Na loloma oqo e dau, koya e vakatikina tu ga kina. Baleta ni tiko na rere, ia, au kaya qori na sega ni taleitaki au, se na sega ni kauwaitaki au, se na sega ni kauta lesu mai vei au dua na ka. Se au na vakalusia wale ga kina noqu gauna. Ena yalo ni lomatarotaro oqo. Same 23 tikina e 4. Ia kau na lako, ia kevaka kau sa lako ena loma ni buca ni yalayala ni mate, kau na sega ni rerevaka na ca, ni kemuni sa tiko vata kei au. Na presence oqo, na iserau ni Kalou. Amen. Sa qai tukuna o koya. Baleta na cava? Ena vakacegui au na nomuni ititoko kei na nomuni matanaki. Na matanaki lagi. E, o koya qo na veitalanoa vinaka. E solia tiko na vakacegu, na qaqa. Amen. Dei tiko na cava? E dei tiko na lomaqu. Ra veiwekani, ke so dau rerevaka tiko na tevoro. E sa da baci na veitalanoa. So dau rerevaka tiko so na ligaliga ca, na kana cala. Sa vakavica da dau veitalanoataka tiko i ke. So dau tukuna dau kana cala, keitou dau kaya tiko ke, brother Lui. E, kana cava, kana vatu se qani tavaya. E sega, kana dalo vata kei na ka. E sega, kana donu. Ena kana cala wale ga, ke guruta e dua na vatu se qani tavaya. Ena leqa wale ga e tiko. Sa lai ora wale ga koya na levu ni nona cava. A rere, ni raica. Kevaka e tiko qori, tiko vata kei iko, o koya, ko tukuna tiko o Tevita ya, ena Same 23. O na sega ni rerevaka na ca. Ke mani vodo mai e vica na, e? Io. E vica na tamata ratou via vodo toka mai qori dua na veleti dalo vata kei na lumuti, lumuti, lumuti. Io, lumuti. O na sega ni rere. Io. Baleta iko ni tiko vata kei iko o koya. Ni sa tiko vata kei iko o koya. O loloma, ko na Kalou, na Kalou qo, ko tukuna sa loloma na Kalou. Ena kauta tani vei iko na rere, o na vakaraitaka na nomu qaqa. Amen. O ratou na vodo mai ya, dou kaya na qase ni lau ya, eratou na kadava ga na nona wakolo. Io. Muria ga na nona iyatu. E muria ga na nona iyatu o koya. Na vakalevu. Mai, sa voleka ni cava, sa voleka ni cava. Au via vakalesui keda ga ena tikina eda tekivu mai kina. Me vakaraitaka tiko ni o ko lomani koya mo muria na nona vosa, na nona ivunau. Qo na vanua ena tiko kina na veitaqomaki ni Kalou. Kevaka o ni sa na tawana tiko ena veisiga na nona vosa kei na nona ivunau. Ya na vanua ena rawa ni taqomaki iko mai ena veika e dau yaco tu vei keda ena keda maliwa. Na vaka na kana cala e vakaraitaka tiko o qasenivuli. Na veitaqomaki kei na kaukauwa ni veitaqomaki e tiko ena loloma ni Kalou, e tiko ena nona vosa. Sa veisureti kina vei keda ni mai voleka tiko ni oti nodatou gauna. Kevaka o iko e dua o nanuma ni yawa vei iko na loloma ni Kalou, veivakadeitaki tu qo. Na loloma ni Kalou e tiko ga ena nona vosa. Amen. Ni gauna ga o vakatawana kina, sa na kunea. Au vinakata wale ga meu kauta cake na vakasama oqo ni bera ni tou tinia. Kemuni na veiwekani, e mai tini tiko na lesoni ni macawa oqo ena siga Vukelulu kei na Lotulevu, ena vakasama ni talanoa vakaibalebale koya a talanoataka na Turaga ena Maciu na kena wase e 18, e? Koya na Turaga koya a dinautaka tu e dua na dinau levu vua e dua na tamata vutuniyau, qai sa sega ni sauma rawa. Au marautaka ni sa qai vakamatatataki sara na nona dinau levu na Turaga oya ena lesoni ni macawa oqo, siga Vukelulu. Kaya toka vaqo na ivakamacala ni lesoni vei kemuni na sa na raica tiko nomuni lesoni. Na levu ni lavo, koya na 10,000 na taledi ya, koya sa sega ni sauma rawa tu na Turaga oya, ena taura e 200,000 na yabaki me cakacakataki ena qai saumi oti. Misi. Na 10,000 na taledi, ena taura e 200,000 na yabaki ni cakacaka ena veisiga me qai saumi oti. Kena ibalebale ya, sa sega ga ni rawa vua me na sauma lesu. Ia, qai tukuna vaqo na Turaga ena nona italanoa vakaibalebale, ena nona parable. Na nona turaga qai vosoti koya. Amen. E? E vakatakarakarataka tiko oya na veivosoti oya. Na nona vosoti keda na Kalou ena levu ni noda ivalavala ca na tamata, mai na gauna eda vakila kina na cala kei na gauna eda mate kina. E? Qai rawa vua na Kalou me kauta kece na ivalavala ca oya, me okata vua na Luvena, me vaku kina o koya na kauveilatai, me rawa ni da sereki na tamata ena dra savasava ni Lami tawa cala. Amen. Ia na turaga qo qai sega ni vosota rawa o koya na nona idinau e dua. E vica na taledi e dinau kina vua? E tukuni vaqo ni 100 ga na dinari, e? Io. Na ilavo ko era dau saumi kina na tamata cakacaka ena dua na siga, ena gauna oya. 100 qo, ia i sana qo e 10,000 na taledi. Koya na cakacakataki ena loma ni 200,000 na yabaki. Na qai vakasamataka tu sa dua na vakasama titobu ya, e? Na ka e biuta ena italanoa ya na turaga. Rawa vakacava vei au meu sega ni vosota rawa na nona ivalavala ca e dua ga, e dua na tamata vei au, ia kau qai guilecava na noqu ivalavala ca ni bula taucoko, na ivalavala ca ni dua na lifetime. Kau sega tiko ni vakila ni tu vakarau na Kalou me vosoti au kina. Amen. Ka marautaki ni da dau vosoti. Io. Ka marautaki ni da vosoti. Sa rui ka vakaninivaki ni da sega ni da dau vosoti. Sa dina. Okay, ia na vakasama ya, au sa mai raica toka qo na imatai ni Joni wase 3 tikina e 16. Ena ka oqo, eda sa kunea kina na loloma, ni sa solia ko koya na nona bula ena vukuda. E dodonu meda solia na noda bula ko i keda tale ga ena vukudra na veiwekani. Amen. Ni o sa tamata vosoti, ni o sa tamata lomani, na loloma. E dodonu mo dau loloma ka dau veivosoti. Amen. Na loloma ya e sega ni rere na veivosoti. Amen. Ya na kena isokomuni vinaka wale ga. Na loloma sa tiko vei iko, sa vuabale, o sa sega ni rere na veivosoti. Se mani vakacava sara na itovo e vakarautaki. Au vakabauta ni sa rui bibi kina na qaqa ni masu, e levu vei keda dau cavuta tu ga na masu ni Turaga, mo ni vosoti keimami. Ni bera ni da qai kerea vua na veivosoti. Me vaka keimami, keimami sa vosa. Sa dua na, dua na bolebole levu ni yabaki 2025. Emeni. Drau solia mada na itatau ni bera ni tou mai cava. Bolebole, na loloma ni 2025. Io. Au kila na meu vakaraitaka tu ga ya. Na loloma oqo e tu wavoliti keda. E vakalevu ena nona vosa na Kalou. Kevaka o ni vinakata mo ni kila na loloma ni Kalou, ni raica ena nona vosa, ni vakatawana ena nomuni bula kei na noda bula na vosa ni Kalou. Au sega ni kurabuitaka ni o ni na raica na veisau kei na cakacaka ni Kalou oqo me vakaraitaka vei iko na loloma. Na ka vei au, kemuni na turaga vata kei na marama, ni vakaraitaka tiko qasenivuli Navi me keirau cavuta e dua na iotioti ni vakasama me baleta na loloma, koya e veiyalayalatitaki. Au vakasamataka na vakasama ya da dau vakayagataka na iTaukei ena noda vosavosa vakaviti, e na makutu i vale tani, e. Io. Au na matai ni vanua e au na kerea vua na Kalou me vukei au kina meu vakaraitaka na loloma oqo vua na watiqu vata kei iratou na luvequ mai vale. Baleta oqo keitou veirai mata ena veisiga. E? De au qai lai makutu tiko i vale tani, au qai via lai vakaraitaka tiko na noqu loloma vua na noqu isoqosoqo lotu se vei rau cakacaka vata kei ira, ratou na vaqo na watiqu vata kei iratou na luvequ. Ko na loloma oqori au warai sara tiko ga ni vakaraitaki tiko. Ratou raica sara tiko ga veisiga ratou na agilo. Agilo, e? Naka. Na valevu. Joni 14 tikina e 15, ra veiwekani. Kevaka dou sa lomani au, dou talairawarawa ki na noqu vunau. Na cava na vunau tukuna tiko o koya? Na iVola Tabu. Io. Joni 14 tikina e 15. Kevaka dou sa lomani au, dou talairawarawa ki na noqu ivunau. Sega ni o cici vaya, o lako ga mai na wase 13, na toka ga qori. Ena dela ni wase 14. Sa muria cake mai na vakacava ni wase 13. Mai dabe toka ga kina na tikina e 34. E dua na vunau vou kau sa solia vei kemudou. Dou cava? Veilomani. Veilomani me vaka au sa lomani kemudou. Au sa lomani kemudou. Ka oqo era na kila kina na tamata kece ga ni dou sa noqu tisaipeli. Kevaka dou sa cava? Veilomani. Kevaka dou sa veilomani. Ra veiwekani, dua na bolebole tarai keda tiko, e? Emeni. Raica, kevaka eda sa mai lomana na Kalou, Kevaka da dredre mada ni da veilomani, da lomana mada ga i liu na Kalou. Au sa lomana iko na Kalou, lomana mai na Kalou o Mere, lomana mai na Kalou o Jone, o Yana, o Saimone, o Kavekini, o cei soti. Na noda sa mai lomana na Kalou, tou sa mai sotasota tu keda tou, tou lomana na Kalou, tou sa tu sara tu ga na kena cava? Na kena iserau. Mai na loloma ni rarama ya, ena iserau ni Kalou ya, tou sa na qai lai raica kina o kedatou na loloma vakalou ko tou a lomani kina. Era qai rawa me tou veilomalomani vata kei ira eso ko tou sega ni rawa tiko ni tou lomani ira. Emeni. E taura na kaukauwa ni Kalou, e taura na nona mana na Kalou me rawa ni vukei kedatou me tou lomani ira na wekadatou. Emeni. Sa neitou masu ena tiki ni gauna oqo, ni da na raica tiko na loloma tawa vakayalayala ni Kalou, me rawa ni da lomani ira tale ga kina na wekada era bula wavoliti keda. Emeni. Veiwekani, sa tiko kina vei keda na bolebole nikua. Ni o sa lomani, mo tamata dau loloma. Mo tamata dau loloma. Yes. Vei kemuni na so ni gadreva tiko na loloma, sega ni o qai vaqara vakayawa, kerea ga vua na Kalou me curu mai me turaga ni nomu bula. Sa na vakila na loloma, na loloma ya sa na rawa tale ga kina vei iko mo lomani ira tale eso o nanuma ni ra sega ni solia vei iko na loloma e dodonu me ra vota vei iko. Emeni. Sa neitou masu tiko ya me vukei keda na Kalou me yacova na macawa ka tu mai. Ni kalougata, ni vakacegu tiko, da qai mai sota tale ena vanua vata oqo, ena gauna vata oqo, ena macawa ka tu mai. Nomuni tiko na kalougata kei na vakacegu ni noda Turaga. Neimami Kalou, vinaka vakalevu na gauna oqo, vinaka vakalevu na nomuni vosa, vinaka vakalevu na loloma. Keimami vakacuva ulu ga, keimami sa kurekure. Emeni. Keimami sa dredre tale ga me vakamamadataka na oro ni lomai keimami. Ni sega ni dua vei keimami e galala. Ia keimami sa kerea na nomuni loloma, keimami kerea na nomuni veivuke, mo ni vukei keimami, keimami raica ka vakila na loloma o ni lomani keimami taumada kina. Me rawa vei keimami, keimami vagolea na loloma me ka dina vei ira na taci keimami era bula wavoliti keimami. Na loloma e sega ni taroga e dua na ka me suka mai. E loloma ga, baleta ni dodonu ga me keimami loloma. Vinaka vakalevu na nomuni veivuke na veitalanoa oqo, vukei ira tale ga na taci keimami era sema tiko mai. Vakasukai keimami ena nomuni loloma. Tou sa masu ena vukumuni Jisu na neimami isoro ka neimami ivakabula. Emeni.